Ditsala dumelang tlheng and welcome to another vlog, another day in my life. Fa go ne go le Sontaga e ne le letsatsi la rona la bofelo ko khunwana mme jaaka tlwaelo re tsogile ra ya mabitleng re ile go tlhola beng ba ba ithobaletseng ba ba re tlhokometseng our grandparents re ile go phepafatsa le mabitla a bone. Pele re tsamaya re tla be tlogetse sekotlele se na le metsi mo gating gore ha re boa re kgone go tlhapa matsogo re tlhatswe le dilo tse re neng re di dirisa ko mabitleng. Ga ke itse lebaka legolo la go dira seo mme ke dumela gore ke gore re ntshe sefifi sa ko mabitleng gore loso lo seke lwa re tlela mo nakong e khutshwane gape. Fa re fetsa foo e be ra go ipakanya re ipakanyetsa go tsena mo tseleng re feditse fa re pakile dilo mo koloing ke nna foo ke sadisa matlo a ko gae sentle.